mística semana para salud del mundo han fenecido. Las ondas, profecías soberanas, en bella realidad se han convertido. Y desplendente gloria sobrehumana y ventura sin fin, inmortal nido, rasga su seno el porvenir oscuro y brilla abierto, refulgente y puro. Del invierno, las horas nebulosas en días de placeres han cambiado. Su seno jericó las bellas rosas sobre el helado tallo han desplegado. Las altas palmas de Judea hermosa, movidas por el viento perfumado, se agitan bellas en el fresco ambiente, doblando humilde su frondosa frente. Todo su gozo por doquier pregona, todo, desde la flor a la criatura. Y humilde rinde espléndida corona a ese recién nacido la hermosura. Toda su gloria divinal pregona, desde el alto Carmelo a la llanura, ante esa cuna con fervor profundo parece arrodillarse absorto el mundo. Como la luz de los serenos días, el niño entre las pájaras resplandece, y dando paso al celestial Mesías, el verde talle de Jesús florece. El aire de cumplidas profecías, con dulce arrullo, su corola mece, y el eco fiel que se rumor levanta, del Jordán puro entre las ondas canta. Tejed bellas guirnaldas de azucena, de mirtos verdes y nardos olorosos, de blancas rosas, de perfumes llenas, de jazmines y lirios aromosos. Y dando tregua a las humanas penas, placenteros corriendo presurosos, ante esa cuna que veis entre fulgores, bella la adorna de Israel las flores. Gloria a la sacrosanta providencia de Dios que al mundo su pupila inclina. Y suba como de incienso pura esencia vuestra oración a la región divina. Y paz derrame la eternal clemencia de Adán sobre la raza peregrina. Gloria por siempre a Dios en las alturas y paz a las humanas criaturas. Entre las nubes, besaba nuestra frente la luz de la verdad. Entonces las pastoras, siguiendo a los pastores, henchidas de alegría y gozo, como ves, trayendo de los campos ofrendas las mejores, venimos a adorarte postrados a tu pie. Un vaso de perfumes te traigo, mi amado, aroma de las flores, fragancia del candor, que eleva nuestras almas a un mundo suspirado y embriaga nuestras vidas esencias de tu amor. Oíd, hermanas mías, dejad vuestras ofrendas delante de la cuna del niño del portal. Y él, que es luz divina, alumbre nuestra senda y en nuestros corazones su amor sea un ideal. El mundo sucio y torpe murió esta noche clara a la hora en que viniste tú al mísero existir. La tiranía antigua de víctimas avara caerá pronto a las plantas de un bello porvenir. Señor, divino niño, renace en nuestras almas, renace en esta mía con nueva realidad. La vida que ofrecemos y entre triunfales palmas, veremos en tu gloria un sol de libertad.
se vayas tan amarga, tan triste, tan dulce y tan pesada, que hasta ti, que eres rey Dios del cielo, también te oprime y te alcanza. Naces en el pesebre de una mula, te calientan los pajitos de una vaca, y tienes por palacio y aposento las paredes derruidas de una cuadra. Son tantas las cosas que quisiera ofrendarte por tanto esta zagala, que si del mundo fuera dueña, todo lo pondría ante tus plantas. Pero soy pobre, muy pobre, y solo te traigo esta manta de blanca y pura lana, que es el fruto pobre que le han dado las ovejas de su corta manada. Acéptala, Dios mío, no desprecies la ofrenda de esta humilde zagala. Acéptala, y con ella el amor más sublime de su alma. De todos los jardines delante de tu rostro divino niño son. Dijéronnos los ángeles que humilde habías nacido, aun siendo el rey del cielo y el infinito Dios. Y al verte entre las pajas desnudo y aterido, sentíme yo vencida de humillación atroz. Señor, aquí me tienes. Yo fui por los vergeles y de la abeja de oro las mieles recogí. Y el néctar de las flores, ya junto a tu miel, te traigo los parales dorados para ti. Yo sé que tú viniste por verme liberada del odio miserable. ¿Qué ofrenda quieres tú de amor y de inocencia? La flor más recatada que crece en los vergeles blancos, la virtud. No obstante, yo he venido por verte y adorarte, y humillar mi frente temblando de emoción. Yo te dejo las mieles, que son la dulce parte de mis afectos puros y toda mi ilusión. Donde encendió la aurora su beso matinal. Oh niño Dios precioso, que entre bajuelas de oro reclinas el encanto de tu inmortal candor, dame de tu mirada el cándido tesoro y envuélveme en las llamas de tu inmortal fulgor. Que sienta yo mi vida bañada en la sonrisa graciosa de tus labios angelical rey, que sean mis ilusiones seguir la clara huella de paz y amor vestida, oh dulce y buen Jesús. Blanca, clara y diáfana, como una clara estrella, iluminando el rayo de tu divina luz. Yo ya te presentía, y vine aquí a traerte mi humilde canastilla. Acéptala, era aquí. Señor, tú no me olvides nunca, ya que he podido verte, ya que mi alma toda postrada está ante ti. Llegad también vosotros, pueblo ferviente, y ante un mísero establo, doblad la frente. Cuando os mira el infante, ¿no veis que os habla? Cuando sus brazos mueve, ¿no veis que os llama? Por su boca purísima, flor de granado, no tardará en hablaros el verbo encreado. Para todos, mirando al mundo, fluirá consuelo.
para cuantos padezcan afrenta, duelo. Será para los hombres panal de mieles, en que todos, ingratos, pondremos hieles. Su inmaculada frente de rosas, jazmines y penas, miraron los serafines. Miradle ahí extasiado, puesto de hinojo, antes que infames manos le orlen de abrojos. Y desechad las tabas melancolías, pues empieza el reinado de la alegría. Venid, venid vosotros, pastores, venid vosotras también. Acerquémonos al niño en este rincón de Belén. Cómo lo goza su madre y lo contempla José, y hasta la mula lo quiere y se alegra con el buey. Y la noche iluminada nos habla de este gran rey, que no quiso los palacios siendo de reyes el rey. Nace pobre en un pesebre teniendo todo el poder. Es la lección del amor que debemos aprender. Que yo me la aprenda, niño, que yo me la aprenda bien. Te lo pido de rodillas al besar a tus pies y te dejo estos claveles sin aromas para un rey, porque llevan en sus pétalos mi sentir y mi querer. Con voz angelical, espíritus celestes, anunciaron esta noche a los pastores que en la gruta de Belén había nacido el que para el mundo será el Salvador. Ir a Belén y al niño Dios adorar, agrupando los pastores y pastoras muy pronto. Rebosantes de alegría, emprendimos el camino hacia la humilde morada. Para esta sagrada el gozo se presienta, viendo que el Hijo de Dios hecho hombre es este niño tan bello que reposa en el portal. Para ayudarte, esta mantida te traigo, e hincando la rodilla, yo te adoro y retorno dichosa, oh niño hermoso. Y ya en camino, tan contenta me vi, que vadeando el arroyo y quebrando por toda la verde ribera los espinos, desechando mis cuidados, solo placer sentí. Recordaba la voz del ángel en la noche que avanza, tranquila y más serena, inundada de luz. Faro son las estrellas que gozando de ellas me trajeron aquí. Ahora quiero gozar de tu presencia en la paz bien arada que tuvieras, cautiva de ti, oh niño hasta que muera. Traerte quise y te traje clavellinas que cultivo al abrigo de la sierra. Al dejarlas, pongo en ellas mi alma. Mm-hmm.